Heddiw, yn Iwan, da ni'n mynd I glywed Iesu unwaith eto yn defnyddio'r geiriau "ma fi yw". Yma siafarod Iesu wrthynt eto. Ma fi yw goleunu'r byd, meddai. Ni bydd neb sydd fy nghanol I byth yn rodio yn y tywysau, ond bydd ganddo oleunu'r bywyd. Ymunwch gyda fi heddiw I drio dysgu'r adnod trwy ddefnyddio lluniau ac hefyd chwarae gêm bach I drio deall o chydig bach yn well. Yna syfarodd Iesu wrthyn eto, ma fi yw. Goleunu'r byd, meddai, ni bydd neb sy'n fy hanlen I bryth yn rodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleunu'r bywyd. Ioan 8, adnod 12. Yna llyfarodd Iesu wrthynt eto. Ma fi yw. Goleunu'r byd, meddai. Ni bydd neb sy'n fy nghanol I byth yn rhodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleunu'r bywyd. Ioan 8, adnod 12. Beth am I chi fynd ati I geisio creu poster I helpu chi gofio'r adnod heb ddefnyddio unrhyw geiriau, just lluniau. Gobeithio fydd y gêm fach yma yn helpu ni I ddeall a chofio os mae Iesu yw goleunu'r byd, y peth gorau gallwn ni wneud yw ei ddilyn ef. Helo. Helo. Da ni yn mynd I chwarae cuddio, ond ti ddim yn mynd I cael gweld dim byd. Okay, so ni'n ni roi sgarff yn y ti rwan. Okay, dyma hi. Nawr, dwi'n mynd I guddio rhywbeth, a ti ddim yn gallu gweld efo rhaid ti fynd I chwilio amdano fo, okay? Wyt ti'n gallu cyfri 10 I fi? Iawn. 1. Barod? Ie. Okay. Ffwrdd y ti chwilio amdano fo. Ti wedi gallu ffindio fe? Na. Pam wyt ti'n methu ffindio fe? Wrth yn gallu gweld. Da iawn. Edrych, ble mae e? Yn rili hawdd. Wrth y sleid. Ti'n mynd i'n ola? Pan dyn ni mewn tywyllwch, dyn ni angen rhywun i'n harwain ni a dangos i'r ffordd. Felly tro hyn, bydd y person sy'n methu gweld yn cael ei arwain gan rhywun sydd yn gallu gweld. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wrth chwarae'r gêm yma, cofiwch, gan ein bod ni mewn tywyllwch oherwydd ein pechod, Iesu ydy'r unig un sy'n gallu'n harwain ni, gan mai fo ydy'r goleunu'r byd. Yna llyfarodd Iesu wrthynt eto, ma fi yw goleunu'r byd, meddai. Ni bydd neb sydd yn fy nghanol ni byth yn rhodio yn y tywyllwch,
ond bydd ganddo oleun i'r bywyd. Ioan 8, adnod 12.